Caerdydd, mae'n bwysig iawn oherwydd fi'n gallu siarad Cymraeg. Mae'n a lot o pobl yn y byd hyn, yn fy mywyd i, sydd ddim yn gallu siarad Cymraeg. A mae'n ma rhai pobl sy'n moyn siarad Cymraeg, ond ddim yn gallu. Felly dwi'n rili hoffi fod dwi'n gallu siarad Cymraeg.